Vo guardait il Minisguard, eu sun Armon, bel cha vo eschat eir da che quia. Per cumanzar, güsta üna novità. Hoz es gnü preschantà ün nouv cudesch per uffants, però eir per creschüts. Quist quia. E quel as chattarà a partir da lündeschdi illas librarias, las butias da cudeschs. In bibliotecas, sco quia in üna libraria, s'esa quiet serius però. Che dauda quia? Ah, es am fingià il nouv comic rumantsch. Baldi voul ir per sia fat. Üna saira fich tard dalönch daventa co, scriblotta üna penna. Hei, uossa m'ha el darcho miss sül palperi, ma che scumettaivat, ch'el nu sa che tour a man cun mai. Au! Precis scu sche el füss sto la cuolpa vi da tuot sias confusiuns e seis dischuorden. Hei, invezza da fer üna vota cun me ün super Baldi o per exaimpel Baldi il chavalier da rapina. Aber a scoula m'ho'l fat dir. Na, uschè nu vaja plü. Stop, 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 basta! Na tradir fingià la fin d'üna da las istorgias dal comic nouv. Pro quel comic tuornaina davo amo ün'eada. Avant però amo l'accidaint tragic d'ün aviun da la Germania. Il mardis vargau ei aviun dalla firma Germanwings partius naven da Barcelona en Spagna viers Düsseldorf en tiara tudestga. Suenter haver contonschiu l'altezia da sgular ha il pilot bandunau il cockpit e surdau al copilot. Ina situaziun tut normala. Ma cuort pli tard ei aviun sesbassaus pli e pli lunsch tochen ch'el ei sius els cuolms dallas Alps en Frontscha. Tut las 150 persunas ch'eran egl aviun ein mortas. Immediat eisi vegniu intercuretg daco che aeroplan ei daus giu. A dus dis pli tard lu la novitad che quei seigi buc stau in sbagl tecnic. Mais qui peut s'analyser comme une volonté de détruire cet avion. Ün dels pilots vaiva para serrà oura tschel ed es svolà aposta plü bass aint per la muntogna. Perche precis nu saja amo. Quai es pro uossa da chattar oura. Blers hai pudü verer e ler l'ultim eivna sur da quist accidaint e quai po far magari tema, er als uffants da Mainz in Germania. Wir haben gestern Nachrichten geschaut und saßen auf der Couch. Und als ich das dann mit dem Flugzeugunfall gehört habe und gesehen habe, fand ich das schon also richtig schrecklich. Ich dachte jetzt halt nicht, dass ein deutscher Flugzeug auf einmal abstürzt. Man hat einfach nicht mehr so viel Lust zu fliegen, weil man Angst hat, dass man abstürzt. Da hat man ja jetzt auch Angst, dass man dann selber auch, wenn man Flugzeug fliegt, dass das einem dann auch passiert. Und ich finde das halt blöd jetzt. L'impissamaint da crodar giò cun ün aviun fa tschüffer tema, però quai cha blers nu san es cha svolar es bler pü dür co per exaimpel ir cul auto o cul bus. Quai es bada pür cu chi's guarda quant chi vegn svolà insomma. Sch'ins fa stem cun mira sil tschiel blau, sche ves'ins quasi adina zanaua in aviun che sgola. Ei vegn propi sgulau enorm bia. Tschei onn, al 2014, ein 3 milliardas persunas sguladas cun in aviun. Per saver semiginar quella cefra, quei bunamein aschi bia sco sche la mesadad da tut ils cristians il mund fussen sgulai tschei onn. Mo las cefras della Svizra fan sustar. Enteifer in onn ein 41 milliuns persunas sguladas sin ils treis plazs aviatics gronds en Svizra, naven da Turitg, Genevra a Basilea. Quei è ton sco sche tut la populaziun della Svizra fuss sgulada sur tschunga. Enteifer in onn ein 142 mila aviuns partini setschentai sin quels treis plazs aviatics. I vegn svolà extrem bler. E be ün aeroplan da ün milliun e mez aviuns es crodà giò veramaing esa fich fich pac probabel d'avair ün accidaint cun ün aviun. Quai ha da che far cul fat chi vegn controllà bainischem scha'ls aviuns sun insomma zürs. In aviun da traffic sgola propi aut, radund 11 kilometers sur la tiara. Per garantir che quei seigi lu segir, datti bia reglas strengias. Entschevinza cugl aviun, a culla regla che mintga toc d'in aeroplan sto esser certificaus. Certificar vul dir che mintga struba tochen tier las turbinas vegnan controlladas avon che montar vid igl aviun. Mintga toc digl aviun sto poi esser segirs avonda per saver sgular. In'autra regla ei la reserva tecnica. Mintga aviun da traffic ha pliras caussas duas tocca treis ga. Per exempel treis sistems da computers. Sche gl'emprem croda, vegn directamein il secund en funcziun. Sche lez croda era, lu il tierz, e sche tuts crodan ora, sto il pilot aunc adina saver setschentar senza agid del computer. E tier las turbinas vala la medema regla. Croda ina da duas turbinas ora, tungess quella che resta perfin aunc per far la partenza. E davant mincha svoul controllan ils pilots scha lur aviun es in uorden. E lura d'eira amo controllas na annunziadas per garantir la sgürezza dals aviuns. Uossa però alch pü allegraivel. In ün'eivna es a Pasqua ed eu m'allegr fingià uossa süllas leivas da Pasqua, quellas da tschiculatta. Il minisguard ha voglü savair schi's pudess eir far svessa da quellas ed ha tramis ad uschena in chadafö. Nein, nu less gnir ora. Schi che esa? Nein, nu risch. Och, wie ora uschena! Dai, vi? En ha provà da far üna levra da Pasqua a chasa, ma nun ha funcziunà. Perquai sun eu su quai tat jüt a far alch bel cun simpels trics. Schon, questi funcziuna. Schon. Qua podaivat verer sün minisguard.ch. L'adressa noua minisguard.ch. Là chattavet lura in nossa occurrenza da Pasqua ingio cha vo podait guadagnar bella roba. Però uossa am dessa propcha damonda co chi va a fin l'istorgia dal comic rumantsch. Üna saira fich tard. I sun amo adüna vi dal comic. Sco chi para, tils plaja quel. Il comic ha aint ot istorgias. Quel gadora lustig. Also eu crei que ho aint istorgias fich divertentas. Pü bod chattaivi adüna lungurus quels chi sun malfinats, ma quel am plescha bastante, el es lustig. El ho fich bels purtrets e cha der bel ch'el es in rumantsch. Ed eu nu sa cur cha vo vait let l'ultim comic rumantsch. Rumantsch nu daincha let üngüns, ma eu chatte also quist legessi uossa güsta. Comics rumantschs. Scha eschan fingià in üna libraria rumantscha laina verer schi sun propcha uschè rars, blers nu chattna, blers chi deivan eir nu's poi plü cumprar pervi chi sun fingià tuots vendüts. Forsa ch'in otras librarias vessna chattà dapüs, però sgüra na bler dapüs. Pü bod d'eira tuot auter. Mincha mais deva ün nouv comic dal 1976 fin dal 89 e daspö là guarda oura mal culs comics rumantschs. Uossa ha tut Paulin Noclà ot da quellas istorgias ch'el vaiva disegnà e fat landeroura ün comic pü grond. In quels ons ha'l disegnà var 1300 paginas da comic. Da quella jada gniva quai tot pajà d'üna duonna chi vaiva nom Bernina von Guaita. Stampar cudas cuosta fich bler e sainza raps nun haja nena pü dat comics rumantschs mincha mais. I po dar cha quai rinascha darcheu pro mai. Uossa s'ha fat ün cumanzamaint cun ün cumpilaziun da 50 paginas, ma scha fetsch il quint chi'd es intuorn per 1200, 1300 paginas, schi possa qua dar amo blers cudeschins. I forsa cha tschüfess darcheu il gust da disegnar. Uossa cun in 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 connex cun quist quia, güst tschüf da let da cumanzar darcheu a disegnar alch. Però züra chi füss bel da gnir eir cun istorgias nouvas e na be restampar las veglias da temps vegls, temps passats. Ma meis sömmi es da far istorgias chi correspuondan als uffants d'hozindi. Lura stess imprender a cugnuoscher ün pa quella situaziun e lura automaticamaing dess quai landroura nouvas istorgias. Pel mumaint han previs ils respunsabels d'edir be singuls comics gronds cun aint istorgias veglias. Ün comic al mais sco pü bod es ün sömmi. Also quei füss flot, lura legessi eir dapü. Sì, also eu legess mincha mais sche nessen. Que füss uossa pü bel sche que dess eir dapü, perche cha quels sun eir bels. E rumantsch es eir üna bella lingua, lura nu's drouva be adüna tuot tudas-ch. Però avant co gnir cun auters comics laina verer co cha nos va a fin. Na, uschè nu vaja plü. Eu vegn per mia fat. Ma ingio via, meis mat? Bella quista! Crest cha ia sülla posta cun comics sainza tai? Na, lascha'm ir subit! Agüd! Ach, pover Baldi, però veramaing füsserei jent ün ün superarmon in ün comic. Je bien, sche ti levas mo gliez. Oi, che flot, ui, sche sta bain fin prosma jada. Ui, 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 non lascia crodar, ui. Ui. Oh, qui sun fausle, veramaing nu l'he gnir giardinier.